Malawi Brief. Kutsatira kumangidwa kwa former SPC dzulo mayi Colleen Zamba, zambiri zikuchitika, ndipo a Samuel Walwa ayikirapo ndemanga pa za nkhani motere. Zayambika koma sindikukhutirabe hayi. Of course, the Chief Secretary to the President, Colleen Zamba Zulo, the former Chief Secretary of the President Cabinet, Zulo amanga. Tingona ati amtenga polisi. Kumangidwa akambangidwa kakala wa mkoti. Mlandu kakata. Kwa panopa tingona ati amtenga ali ku polisi. Because kumalawi kuno kuli chisimu. Toti anthu pomangana pamakhala phokoso lambiri kwa basi. Amanga. But by the end of the day, nothing is seen. Timaona akuluakulu chipanja DPP akumangidwa. Chisale anamangidwa, Mukito anamangidwa, even the president amene APM anamangidwa hapo. Kapena anachulidwa kuti waononga chuma. Ambiri akuluakulu amene panopa ni boma la DPP awawo. Nthawi MCP anamangidwa. Sizachitende kumangidwa anthu andale okuba kapena osokoneza malamulo. Koma why anthu amamangidwa ku Malawi boma likasintha? Chifukwa chani anthu amamangidwa boma likasintha? Each and every government ku Malawi likasintha anthu amamangidwa chifukwa chani? This is the question that we have, each and every one of us must be asking. Chifukwa chani boma likasintha anthu amamangidwa? Anthu akamangidwa milandu zaimatha, anthu achamabweranso boma kuzayendesanso boma. Anthu oyipa achaomangidwa ndi boma lija. So, comrades Malawians, this should not be a routine of doing things with our democracy. Democracy yathu samaende chonje ayi zachibwezera. Of course, okuba ina kumangidwa. Koma pomanga apo muzikandi justification yoti mkamanga munthu akaweruzidwe khoti nkhani ikathe. Koma not just leaving the cases hanging in the air. By the end of the day, those people, they settle down. Amarwaso. A good example is DPP. A good example is MCP. MCP 1994 tinachosa. Kwachosa mboma kamuzubanda, ena namangidwa aponso, democracy inayamba ku Malawi. But MCP came back kuzasokoneza aso ziko latuli. Lero ndachagweratu asokoneza ziko latu from Central Region. So, comrades Malawians, the arrest of Colleen Zamba ineyo andikuza. Koma ndikona naphunzirapo phunziro lina lake. Kuti mundu wakawanzeru zako unaphunzira bwinobwino, you have got each and every good paper pa nkhani ya maphunziro. Ukamagwira ntchito ndi president ya mwali Muli, these are the consequences. These are the consequences. Colleen Zamba mundu wabwino kwambiri, wophunzira bwino kwambiri. She worked in international organizations or international governments. She never made a mistake. Kumena magwira ntchito. But when she came here to Malawi, kuzagwira ntchito pasi pa mulamula achakwera ngati chief secretary of the president and cabinet. Colleen Zamba aoneka kuti ndi munthu olakwika pamaso pa anthu a Malawi. It's because chakwera anali Muli. Chakwera akha munthu wanzeru akanapindwa kwambiri kwa mayi Colleen Zamba. Koma because I don't know kuti zinaenda bwanji ita chakwera asendese bwino zikoli pamene secretary wawo kumene magwira ntchito anali munthu ozika bwino wa ulemu wake Colleen Zamba with a very good background of education as compared to Chakwera. Colleen Zamba ni munthu ophunzira kwambiri kuposa president Chakwera. Koma don't think Chakwera made use of Colleen Zamba muchilungamo. So Colleen Zamba, she's somebody yemwe kanathanza kwambiri Chakwera. But as a result of umbuli wa Chakwera, Colleen Zamba lero ndi uyagona mpolisi. It's a very sad situation. Of course, munthu woti tikadana naye kwambiri akamangidwa timasangala. But pa umunthu, you must think, we must think. Umbuli wa msogolo wa ziko kapena incapacitation of a leader in a country. Umasokoneza anthu anzeru, kumakhanga anthu oyipa, kumatozedwa. Mmene tikonera papa. Ndichitozo chachikulu kwambiri kuntundu kapena kuchipani cha MCP. Had it been MCP imakonda Malawi, zonse zibwezi kulibe. Even Chakwera bwesana tuke bomu.
Even Cyrus Chilima akanakhala moyo, the former vice president, may so keep in rest in peace. Ena tonsefe bwezi panopa mafairo athu ama contract ku Capitol Hill or ku State House bwezi akuyenda bwinobwino. Koma zonsezo kulibe. It's because of the bad leadership. Kusakonda nzako kapena kwapasa nzako mwayi ndicho linga yoti mawa wagwese. Gona nkupe. This is what is happening. So comrades, Malawians, this being our country, where are we heading to? Tikupita kuti. Kodi mulandu mena amanga koni zamba huu. Ukata mkoti. And how many people are to fall to be arrested? Komasa anthu amene akumangawo ali ndi kuthekera kwa mtundu wanji kutenga nkhani ngati zimene zipita kukoti ndi ukatha within a year or so. Silifuna nkhani zoti munthu mukamanga zikhala 5 years mpaka munthu jamuyiwale za mafairo yake. Because every day new cases are coming. People are committing crimes on daily basis. Kwa milandu yotere imatenga nthawi kwambiri kuti iti. Why? So why do you make such arrest? Ineyo nimaona kuti kumanga kumanga DPP panopapo azikhala ngatalo uzindikira DPP, because I know the president is a professor of law, international law for that matter. Ngati ngati zizi IMCP akamamangidwa, give it a time frame of 6 months. Amangidwe aka 7 ndende ngati analakwisa. Koma ngazudusa 6 months, this is just a mere political gimmick which we cannot entertain, some of us. Zomanga ungumanga munthu wankulu wa mboma wakale kungomanga basi kumuchukisa ma newspaper ma social media, later on you fail to present facts in the court ngati state za usiru zimene zozo. I wish DPP munthu aliyense amene amangidwe akamangidwa munthu weni akamangidwa pa cheni 6 months aweruzidwe akasambe kuseva ndende. Boma likuyenda la DPP wola kwa yanala kwa nthawi ya MCP akuseva ndende mwina 5 years or 3 years. Akachoka kundende kuja akhale 7 years ngati malamulo aziko azapange sondale ku Malawi kunoko. Chwa kamba kupanga ndale azalowa so boma akati bila sondalama. Chwa boma amene mumulathuli lopanda anthu osatira malamulo muli golide yemwe alipoyera. Andale ambira wawa akukhuzidwa ndi milandu yakuba. Suti amafuna kuthandiza Malawi muli golide boma. Malamulo aziko athu ndiophweka kwambiri. Munthu wakhawa ndale you access everything. Each and every door kumene kumabisidwa ndalama umatha kulowako. We have seen DPP in Boma how millionaires mena mabadula ma millionaire. Anyamata oti alibe pogwira pena pali ponse olo kumuzi kwawo kulibe chita chilichonse. Kungoyamba ndale the millionaires in Lilongwe. Kungoyamba ndale magamu otodula chetimaona mafilimu aja out now. Taziona ku Malawi zimezisi. So comrades, what I can tell you is like this. Tienti satire malamulo athu aziko. Tienti pande malamulo athu azikomera wina aliyense. Asamango komera ndale. Asamango dana ndi anthu omwene malamulo asamazembesedwe kumuzemba munthu ndale. Malamulo aziko kumuzembesa munthu kumuzemba munthu ndukapanga zina zake zolakika kuseri. Which is not good. Let everyone enjoy this democracy. Let everyone enjoy the freedom that we took. Makola tana tithandiza kale fe kulibe. So comrades, the arrest of Colin Zamba is a wake-up call for DPP. Mirandi mene passing time frame. If Colin Zamba is wrong, give it time. Siani Mirandi inayo. Tenga mlandu wa Colin Zamba upite pasogoro. During aliyense wa MCP amene atamangidwe. Give it a time frame. 6 months. To honor the efficiency of this government in terms of rule of law. You cannot say this country obeys or abide by the rule of law. While my cases in my court amatenga 5 years. Kama 1994. Abatiri muzi mina na ese sako ola mtalika. Samu mpasu saved. Pankani ya video kuskando ya mabuku hicho. Zanza bwino kwambiri. But since the arrest and conviction of Samu Mpasu kumala kunoko muntu andale salambe wa mangidwa hapo. Ndiyo inakesa na mangidwa anapanga ukwati ndalama za bomu. He also served the sentence. Kama since then andale Samapanga served the sentences. Sazi wamene siki zizima wawila ma prison. Sazi wamene uzuzu umavutila usiku kuma prison. Sazi wamene njala ikakupweteka ku prison zoma umaganiza muntu. So when we make arrest at DPP, Tonde, give it a time frame. Mumuweruze muntu 6 months.
mudzanatuke boma munthu zvese self sentence ndeti kuti kuyambikana DPP kuti aye president wanu ndi professor of law. But if you are just picking people, mulibe umboni weniweni kapena mulibe ukadaulo woweruza anthu ozindikira, don't know you are useless than the person you have arrested. Ngati milandu iyi ya DPP mukamamanga anthu kumati sikutha bwinobwino, inu a DPP ndinokanika and you are criminals. So kupanda kuweza bwino milandu ya anthu omwe amanga mchimozimozi kukhala munthu ngati wa upandu. That means you are a criminal. Because pa chilungamo pamafuna chilungamo chiyende osanyalanyaza. So Azamba amangidwa, she is my good friend. Siningadani na Azamba lero ipa no pati Azamba ni muntu oipa hai. Calling with me, we have been interacting. Ali mbom. Koma malepera kwa fikira Chagwera. Because Chagwera nali mbuli. Calling Zamba was a very good person to reach out. Each time you send a message to Colin Zamba would respond to you. Each time Colin Zamba, she would respond to you. Come, the challenge was not her. The challenge was the president, Chakwera, Muli. That's it. Muli. Umbuli wa Chakwera, ndimene unalagwisa zinthu. But otherwise, those people have worked close to Colin Zamba. Colin Zamba was a very, very good lady. She was misled by these brutes and tribal politicians from Central Region. So yes, for the natural Central Region, Tinango apaka matoba Colin Zamba kuli muntu oipa, because also he's coming from Central Region where the president Chakwera amachokera or akumena kuchokera. So comrades, this is a wake-up call in our democracy. Mukalawa mboma mukatulukamo azakumangana. Koma chifukwa tibe ukadaulo. Woweruza anthu akulu ngati amene wa ku Malawi zomanga lazima kanga zopanda ntchito. Koma Colin Zamba mene wamangidwa kwa ine amene ndikufuna Chakwera atamangidwanso. Colin Zamba azakhale ngati state witness pa mlandu wa Chakwera akamangidwa. Ndipo Chakwera akamangidwa boma lizalamule kuti tikamfike Chakwera tikamuuze milandu tiauza boma milandu yomwe Chakwera anatilakwira Malawi. I said this before and I'm repeating this. Malawi panopa chiwendi kuyembekeza. Tikuyembekeza kuti Chakwera amangidwe ndipo Colin Zamba akhale mboni. Koma zimene zikhoza kuchitika under DPP ndukayika. Chifukwa DPP nakonso kuliso zimbalangondo. Zomwe ngakhale zili ndi maudindo mchipani mubomo mpanopa koma ku DPP kuli zimbalangondo. Vanthu vakuba ku DPP vilikonso. Vanthu vosamva ku DPP vilikonso. Ngapa ngono kwambiri ku DPP amene ndi chilungamo. Koma ngati afuna tuonese kuti anasintha DPP after being in the opposition for 5 years. Tauna pa milandu imene akumanga anthu panopa. Koma ngati samanga anthu ndo DPP inangolwaso mboma kungotisokoneza kapena kuti aunjezere kuba ndalama zomwe mwina anaononga nthawi imene anali ku opposition. Comrades, think twice. Boma lati lupita kuti. In my position, nthawi zambiri okumbuyo kose ndakha kunena. Malawi adakali kufuna msogoleri wabwino. Yomwe akhoza zapanga ziko atupita chitsogolo pa nkhani ya ndalama yake ndisidwe kachuma. Manganazi zopanda fundo izayo. Kwa Malawi still deserve to have a better leader. Brilliant, brave, focused leader. Sidakali funa msogoleri kumala kuno. Boma na DPP ilili ndongo yembekezera chabe. Tinagwisa ntchito ngati chida chongo chosirapo MCP mboma. Koma si boma loti tingalidalira kuti litithandiza Malawi. Forget about it. Uku kudali kulankhula kwa Samuel pa nkhani ya kumangidwa kwa mayi Colin Zamba. Khalani pomwepo pamene tili ndi zambiri zoti ndikupasireni. Ziko.